Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. Kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Berkata istri Fir'aun, "Kita jadikan anak ini menjadi permainan mata bagi kita dan engkau, bagi saya, li walaka. La taqtuluhu, jangan dibunuh. Asa an yanfa'ana, mudah-mudahan anak ini bermanfaat untuk kita. Au nattakhidhahu walada, dan kita jadikan dia sebagai anak kita. Wa hum la yash'urun, walaupun sebahagian manusia tidak mengetahui." Ayat tadi saya bacakan dan sudah dipindahkan ke bahasa Indonesia. Menurut ibu-ibu, sia nan nyo larang dek istri Fir'aun tu mambunuah? Jan dibunuah je, sia kan? Nabi Musa. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, sebelumnya ibu Nabi Musa ini dilanda kecemasan. Kalau di Malaysia, kalau oto baranti darurat untuk keselamatan, itu tulisannyo hentian kecemasan. Jadi, bahaso Malaysia ko ganjia-ganjia. Ya kan? Kemudian ada suatu perkampungan di sana, orang kematian suami, dibuekna sinan supayo urang kamatian bini tahu, ini perkampungan janda. Jadi jando-jando sajo. Jadi ibu Nabi Musa apa yang dicemaskan? Beliau mempunyai seorang anak perempuan, itu namanya Maryam. Dan beliau ingin mendapatkan seorang anak laki-laki yang disebut putra. Kalau anak perempuan, putri. Kalau ayahnya menjadi raja, itu anak itu namanya putra mahkota. Kemudian, apa kata Allah kepada ibu Nabi Musa yang cemas ini? "Wa auhayna ila Musa." Kami ilhamkan, ke dalam hati ibu Musa itu, "La takhaf," agar dia tidak khawatir. Setelah di anak itu disusukan sekenyang-kenyangnya, dia jangan, kata Allah, jangan khawatir. "Fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin." Jadi, cara-cara Allah menyelamatkan sesuatu kejahatan yang direncanakan, itu, bapak-bapak, ndak masuk di aka awak, tapi terjadi. Apa kata Allah kepada ibu Nabi Musa tu? "Anyuikan anak ko ka dalam batang aia ko, ah. Sabab sabanta lai petugas-petugas dari kerajaan Fir'aun akan datang, maka anak ini pasti diambil." Kalau Allah mengatakan lari ke dalam rimbo, itulah diasiangkan sinan pondok ketek, mandok di sinan. Nah, itu masuk akal jo. Tapi ini disuruh anyuikan ka batang aia. Batang aianyo ndak manga-manga jo Batang Agam tu. Namonyo Sungai Nil. Sungai terbesar di dunia. Ah, kiro-kiro a nan ka tajadi, anak ketek dimasuakan ka dalam peti, dianyuikan ka sungai, ka batang aia. Ya kan? Nah, kita akan mengatakan cemas dan anak itu akan mati dalam air itu. Ibu-ibu lah kini ko sadang manyusuan bayi. Tapi ambo caliak ko indak ado nan ka manyusuan bayi ko doh lai. Ya kan? Ha. Nan lah gaek-gaek tu banyak. Lah iyo. Ah, tibo urang disuruahnyo anyuikan anak. Ndak akan percaya ibu-ibu itu. Ndak akan percaya. Kata Allah lagi, "Wala takhafi," jangan engkau merasa khawatir. "Wala tahzani," jangan merasa sedih. "Inna radduhu ilaiki," nanti anakmu itu akan saya kembalikan. "Wa ja'iluhu minal mursalin." Anakmu itu nanti setelah dewasa akan menjadi rasul. Nah, di sanalah menambah keyakinan ibu Nabi Musa itu, yang mengilhamkan Allah, "Anak itu akan Aku kembalikan kepadamu, jangan cemas, setelah dewasa dia akan menjadi rasul." Saat itu yakinlah ibu Nabi Musa bahwa anak itu tidak akan dibunuh walaupun dia laki-laki. Kenapa timbul kekhawatiran-khawatiran bagi penduduk ketika itu? Nan baranak laki-laki, ndak ado nan dipadia iduik, Bu. Ah, ibu Nabi Musa ko baranak laki-laki lo. Ah, kita tebak dalam cerita ini, kalau awak lah parah tu manakok, karano Nabi Musa tu ka jadi rasul, tantu sajo ndak ka dimatian dek Allah kutiko ketek tu. Majaleh itu mah. Jadi dengan Al-Quran ini sebenarnya kita sudah tahu. Bapak Ibu, kaum muslimin, kama peti nan dianyuikan tu painyo, dia menuju istana Fir'aun. Karena istana itu kebetulan di tepi sungai itu. Ah, mangarah. Ndak taruih ka lauik nyo anyuik tu. Ndak talok di aia gadang tu maanyuikan tu. Ya kan? Karena air tu dikendalikan Allah. Ah, ditariklah petinya itu oleh istri Fir'aun, kemudian diangkat ke atas, Dibuka tutupnya, ternyata di dalam ada bayi. Ah, nan istri Fir'aun ko kan ndak dapek keturunan. Ah, sababnyo. Nah, kalau ambo kecek ni ko, kan ndak ado, Bu. Istri Fir'aun tu wanita saleh, ndak dibiarkan oleh Allah Fir'aun itu bersetubuh dengannya. Iya kan? Tapi kalau jo selir-selirnyo, ratusan banyaknyo, bisa dilayani oleh Fir'aun. Tapi ketika Ibu Aisyah ko baniaik Fir'aun nak manggauli, karanonyo rancak, alamah se tubuah tu, sarupo urang stroke. Ndak jadi doh, tagok lo tubuahnyo. Jadi, Ibu Aisyah tu tetap suci. Ndak nyo padia suaminyo nan kapia tu mampargauli dek Allah. Nah, tu sababnyo inyo mangko ndak baranak. Nah, kan. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, jadi, setelah anak itu didapat, Ibu Aisyah ko malapor ka lakinyo, "Dafir, awak dapek anak di batang aia, kito jadikan anak ko anak angkek awak bermanfaat, au nattakhidzahu walada, kito jadian nyo anak awak karano kito ndak baranak." Jadi, kecek Fir'aun, tapi caliak ambo lu, cek. A nan ka Dafir caliak, jantan anak tu padusi. Dicaliak dek Fir'aun, kironyo anak tu jantan. Ha, ndak bisa, harus dibunuah. Kito indak baranak, kini lah dapek anak, manga dibunuah. Anak urang nan laki-laki lah banyak nan dibunuah. Kini ambo nan mamarintahan itu, ambo paliaro anak laki-laki. Tu tambah berang urang jo ambo, cek. Anak urang dibunuah, anak awak diiduik-i, cek. Ah, diambiaklah di Fir'aun padang buatan Sungai Pua. Ya kan? Lah diasah tajam. Ka dikarek lelie Nabi Musa. Karano uda rajo, ndak bisa ambo masuakan saran, uda barajo di ati, basutan di mato, ah, bunuahlah, cek. Tapi ari kini ambo mintak carai, cek. Mandanga ka carai tu, bapak-bapak, manggegek jangguik Fir'aun. Indak lutuiknyo sajo manggegek tu, jo jangguik-jangguiknyo. Manga mintak carai nah, Diak, ndak sampai ka sinan di uda doh. Indak bunuah, indak malah. Ndak jadi dibunuah. Baa mangko co itu bana tu, karano istri Fir'aun tu ndak tangguang rancaknyo. Lah barakali ambo mangaji di masajik Tabligiyah ko, satiok ibu-ibu hadir, ndak ado nan sarancak itu. Rancak bana itu. Ah, ndak jadi deh. Apa yang nampak bagi kita, sekejam-kejam rajo, sabagak-bagaknyo, kalau takuik di bini, alamaik ka ancua. Jadi, awak di rumah tanggo awak rajo tuangku. Mangkonyo tuangku jan takuik di bini. Iya kan? Jan ditiru Firaun. Anak ko lah gadang, lah gadang, lah gadangnyo. Inyo ka baraja tagak, nyo bapacik ka jangguik Firaun. Tacabuik rangik tu. Kalau di baso, tabucuik. Badarah. Iyo den bunuah jo anak ko. Dafir, kato bininyo, anak ko alun baraka lai. Ah, diambiak api jo kue. Ah, nyo ambiak dek Nabi Musa api ko nyo bawa ka muncuangnyo. Maka lidah Nabi Musa itu rusak karena terbakar. Jadi, setiap beliau akan bicara, dia minta kepada Allah, "Rabbisyrah li sadri." Ya Allah, ya kan, bukakanlah pintu hati saya. "Wa yassir li amri." Mudahkan segala urusan saya. "Wahlul uqdatan min lisani." Jadikanlah lidah saya yang rusak ini bisa bicara dengan normal. "Yafqahu qauli," agar orang memahami apa yang saya katakan. Itu rancak bana doa tu, Bu. Doanyo doa dalam Quran. Ambo maso bujang ketek mailian aia di sawah, pernah tatipu, Pak. Kutiko tu ambo picayo. Ah, setelah ambo sekolah agamo, ndak picayo ambo lai. Di, cek, yo, waang acok bajalan malam mamasuakan aia ka sawah, supayo waang jan digaduah setan, den tunjuakan ang doa, yo. Ah, doanyo nyiak, anjiang itam manyalak, itam manyalak, antu paburu, anjaklah sagalian setan, ambo ka lalu dulu. Ado nu picayo ambo tu. Kini indak lai. Jadi, doa-doa nan rancak tu yang ada dalam Quran. Ya kan? Kalau ka maningga rumah awak, kama ka pai, "Bismillahi tawakkaltu alallah. La haula wala quwwata illa billah. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama, wa huwas samiul alim." Naiak awak ka ateh Honda, "Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim." Dimasuakan gigi satu, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin." Dimasuakan gigi duo, "Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa." Dimasuakan gigi tigo, "Allahumma hawwin alaina safarana hadza watwi anna bu'dah." Dimasuakan gigi ampek, "Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil mali wal ahli wal aulad." Dimasuakan gigi limo, "Allahumma inni a'udzubika min wa'sa'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab." Ah, di siko lah kasalahan Japang. Ah, tu, gigi sampai ampeknyo, maksudnyo, maksud. Padahal dalam doa, limo doanyo. Itu doa-doa ndak tangguang-tangguang. Tibo awak di tampek nan dituju, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ahliha wa khaira ma fiha." Artinya tu, "Ya Allah, berilah aku, berikan kepada aku, aku sudah tiba di tempat ini, baikkanlah orang yang ada di sini. Baikkanlah penduduknya, dan baikkan apa yang ada di sekitarnya." Ambo malatakan tarompa tadi, Pak, itu ambo baco tu, jan nyo cilok dek urang. Tarompa tu rancak bana nyo, tarompa hotelnyo, tapi tarompa hotel dari Australia, kuek, tagok, ndak untuak sakali dipakai tu doh. Di awak jolong tarompa hotel siko ko, Pak, sakali pakai langsuang tangga apo. Sia nan maambiak tarompa ambo tu, lakek tangannyo sinan, cubolah. Lakek. Jadi, tidak ada perlindungan yang lebih baik selain perlindungan Allah. Sujahnyo makan baro tu, Pak. Iko anak pandie ko mah, baro nan nyo makan. Anyo kecek dek Firaun anak pandie, sampai nyo bujang. Iyo kan? Lah bujang nyo. Urang ka jadi rasul namonyo tu cadiaknyo. Iyo kan? Nampak patuang-patuang, nyo ancuan sado. Nyo imbauan urang ka Firaun, "Tuanku, iko patuang-patuang awak nyo ancuan dek si Musa," cek. "Biasolah, nyo anak bodoh tu mah," cek. Ndak tuanku iko doh. Karajo tu dulu urang batuangku jo, Pak. Jadi, tuangku ko tinggi nilainyo. Tapi, kalau ado urang mampawaang awak tuangku, jan berang doh. Baso Minang ko nyo pendekan, dahulunyo angku tu. Angku je. Nah. Tapi dek nyo takaja, waang tu je. Angku tu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. A kato Fir'aun, iya kan? Jan, biasolah, dipelok ambo ko patuang tu, paja tu bodoh tu. Nyo ndak tahu salah bana tu. Nyo keceknyo dek Fir'aun, bodoh Nabi Musa. Suatu kali, bacakaklah Bani Israel jo kamanakannyo. Kamanakan Fir'aun tu suku nomor satu, berdarah biru, keturunan raja. Bani Israel keturunan budak. Jadi, dilarailah dek Nabi Musa. Dek nyo maraso kamanakan rajo, mamburansangnyo, Pak. Nyo dongkak Nabi Musa. Kiro Nabi Musa ko baraja silek lintau. Baitu nyo dongkak di kamanakan Fir'aun tu. Ya kan? Nyo bae sakali lai. Sampai tigo kali bapantunnyo lai. A pantunnyo, lamak lah lontong rang Pitalah, dibuek urang malam ari. Lah lamo ambo dek mangalah, kini mambaleh anyo lai. Nyo bae dek Nabi Musa jo tendangan maegeri, tendangan manyampiang nan baputa tu. Tu Bruce Lee nan pandai tu. Iya kan? Tibo di pusek kamanakan Fir'aun tu, malanguah. Eh, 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 mati. "Rabbi inni zalamtu nafsi." Ambo lah maniayo diri ambo, ya Allah. Ambo ndak baniaik nak mambunuah doh, tapi dengan takdir Engkau, kanai kaki ambo matinyo. Ampunkan ambo, ya Allah. Diimbau urang ka Fir'aun baliak, "Tuanku." Ndak tuanku iko. Iko lah mati kamanakan tuanku. Tuanku kecek juo lai. Si Musa ko anak bodoh. Caliak dek Fir'aun kironyo iyo. Nyo kerahkan semua pasukan untuk menangkap Nabi Musa. Kironyo lai ado jo urang nan sayang. Nyo agiah tahu dek urang. A kecek urang tu, "Wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a, qala, ya Musa, innal mala ya'tamiruna bika liyaqtuluka, fakhruj inni laka minan nasihin." Capeklah lari dari siko dulu, engkau ka ditangkok tanpa disidang, ka dibunuah, ay yaqtuluka. Itu nan tajadi, Pak. Iyo, capeklah lari. Inyo dek bujang Nabi Musa ko mudo tu, Pak. Ndak tangguang kancang larinyo. Ah, itulah urang nan sambia lari mandoa jo. Ah, doanyo, "Rabbi najjini minal qaumiz zalimin." Oh Allah, linduangilah ambo dari urang nan ka maniayo ambo. Tibolah inyo di Madian. Di ma? Kalau dari Bukiktinggi Garegeh ko lari ka Padang Lua, tu ampia tu. Iko dari Mesir ka Madian. Tu sudah dua negara. Iya kan? Bara kuaiknyo Nabi Musa tu lari. Tibo sinan, nyo caliak ado urang barabuik-rabuik maambiak aia di sumua. Sabab pintu sumua tu ketek tabukak, ndak bisa embe sakali banyak masuak. Ado anak gadih baduo, nyo saba sajo. Lah 2 jam nyo paratian dek Nabi Musa, nyo saba sajo manunggu urang barabuik tu. Nyo dakek dek Nabi Musa lah. "Diak." "Iyo, Bang." "Ba mangko ndak sato barabuik maambiak aia?" "Wa abuna syaikhun kabir." "Bang, ayah ambo urang lah tuo, sangat dihormati urang di kampuang. Kalau kami anak baliau barabuik-rabuik jo laki-laki, beko jadi buah bibia kami, ayah kami malu. Bialah kami manunggu sajo, Bang." "Ha, bialah Abang tolong," cek Nabi Musa. Tibo Nabi Musa minta izinnyo ka urang banyak tu. "Kito bukak tutuik sumua ko yo, Pak, buliah banyak bisa embe masuak ka dalam." "Ndak talok doh, Nak, barek." Nyo baitu dek Nabi Musa. Samo jo Shinichi Shiba main karate tu. Angkek tutuik sumua tu. Rupo badan Nabi Musa tu, Pak, samo jo Sylvester Stallone. Basagi-sagi badannyo. Urang main fitness tu. Tangkek dinyo tutuik sumua tu. Banyak embe masuak ka dalam. Ya kan? Anyo agiahan aia ka anak gadih. "Untuak a dulu, Diak?" "Untuak minum kambiang dak, Bang?" Ha, nyo minuman kambiang. Sudah tu, nyo ambiak ciek lai. "Pulang lai, ari lah malam." Nabi Musa ko sadang lapa mah, Pak. Samo jo ambo kini ko, ha. Iya kan? Sonta lai tu kagatan lai ndak, Om, deh. Sadang lapa. Kok batanyo nyo ka anak gadih tu kan ndak baa tu. "Dima urang manjua nasi ampera siko? Jauah ndak kadai saiyo siko?" Iya kan? Nah. "Dima Diak tingga? Bisa ndak minta nomor HP?" Nah. Kan bisa tu. Tapi Nabi Musa ko ndak ado batanyo doh, ikhlas karano Allah. Anak gadih ko capek tibo di rumah karano ditolong dek Nabi Musa. "Baa mangko capek tibo, Nak?" kecek ayahnyo. "Ado anak bujang tadi, Yah, mukonyo pucek, nampaknyo ndak urang Geregehnyo tu. Tapi, kalau kito caliak bantuaknyo, paruiknyo sadang lapa. Kami lupo mamintak tarimo kasih ka inyo. Kami lah nyo ambiakan aia. Bangihnyo, indak, nyo mandoa, Yah." "Ah, pasti anak tu anak elok. Japuiknyo bilah. Kito jamu nyo makan di rumah." Sia urang tuo tu, Ustaz, apak anak gadih tu? Kironyo Nabi, Nabi Su'aib. Atau mangko sasudah Su'aib, Musa. Itu Allah mampatamu-tamuan, Pak. Jadi, setelah dia muda, sampai dia menjadi nabi, itu yang mengasuhnya Nabi Su'aib. Jadi, jan diagiahan anak ka pambantu, sayangnyo ka pambantu tu, lai tadanga dek ibu tu. Tapi ko ndak ado nan ka baranak. Kasuah. Pailah anak gadih tu, tapi nyo malu, istihya. Bab itu, awak gadih, kemudian ayah orang terhormat, Nabi, disuruah dek ayahnyo manamui Nabi Musa tu baliak. Nabi Musa ko sadang mambalakang, ka diimbau. Baa caro maimbaunyo, namonyo ndak tantu. Kalau ambo mah baitu sajo mah. Hanyo gosok-gosok sajo tarompanyo dek anak gadih tu. Mancaliak Nabi Musa ka balakang. "Diak, kalau mato abang ndak salah, adiak kan nan maambiak aia tadi?" "Iyo." "Manga kamari?" Ari lah malam adiak gadih, ambo bujang, salah cando dipandang urang. Bang, inna abi yastami'u, ayah ambo, inna abi yad'uka liyajziyaka ma saqaita lana. Ayah lah maizinkan ambo ka siko untuak manjapuik Uda makan basamo kito di rumah. Ya kan? Ini bapak-bapak. Kalau Musa nan kini tu, datang anak gadih ari lah malam ka dakeknyo, "Ai ko kijang tauik," ko cek. "Ko tingga tembak tu jo jarik," kato. Jadi Nabi ini memang terpelihara dia dari segala macam dosa. Singkek curito, tibo di rumah, rupo Nabi Su'aib ko lah dapek kaba dari Allah. A kato Nabi Su'aib, "La takhaf, ambo caliak engkau pucek, tapi jan takuik, siko aman, karano siko ndak kekuasaan Fir'aun lai, nan bakuaso siko ambo." Ya kan? Molah ka tangah samba, tunjang urang Kapau, goreng baluik urang Payakumbuah, ya kan? Pangek mansi jo gulai paku urang Pasisia, ya kan? Sayua sambuang urang Salo, ya kan? Minum kawanyo paneram kayu tanam. Tapi itu sakecek Nabi Musa sadang lapa. Nabi Su'aib ko arif lo. Nyo suruah makan lah nak. Ha, makan. Lah kanyang Nabi Musa, lah nyo baco, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Singkek curito, lah sindao nyo ka ateh ka bawah. Ya. Ah, kato Nabi Su'aib, "Amuah siko karajo, nak. Kalau pai ka Mesir, beko nyo tangkok di Fir'aun baliak. Lai bisa bakabun dan marawat taranak? Bisa, Pak." Ah, dipakarajokanlah dek Nabi Su'aib di kabun korma dan satangah ari mamaliaro taranak. Dapek makan duo kali sahari. Lah sapakan, lah duo pakan, lah satahun, lah 2 tahun. Indak ado nyo agiah pitih dek Nabi Su'aib ko doh. Makan sadapek duo kali. Sampai bapak-bapak lah batahun. Nabi Musa ndak ado manuntuik. Nyo sadapek makan lah. Ah, anak gadihnyo tadi nan maraso, nyo datang ka ayahnyo. Ah, keceknyo ka ayahnyo. "Yah, kalau ambo paratian abang Musa ko," qalat ihdahuma, "ya abatista'jirhu, inna khaira manista'jartal qawiyul amin." Rasonyo wajar nyo diangkek jadi karyawan tatap, diagiahnyo gaji lai. Kalau sakadar ujian kan alah tu, ya, lah batahun-tahun. Sabab ambo paratikan, pemuda yang bernama Musa ini qawi. Qawi itu artinya produktif, kalau bahaso kini. Amin dan jujur. Karajo ndak pamaleh, nyo jujur. Angkeklah nyo lai, Yah. Galak Nabi Su'aib. Ah, kecek Nabi Su'aib, sadang inyo nan karajo ndak ado mangecek. Iko ananda lah mangecek. Kau kanai ati ka inyo, Yah, cek Nabi Su'aib. Lari anak tu ka dapua, baitu tu inyo tibo di dapua. Kalau ado anak ibu ka dipalakian model itu, nyo tu tando amuah tu. Tibo lo Nabi Su'aib di dapua tu, nyo angkek bahu anaknyo tu. Nyo bawa tagak, "Nak, sabar ya, Nak. Saya sedang menguji Musa ini. Dia calon rasul sesudah saya. Ternyata orang yang akan jadi rasul ini memang jujur semua dan tidak banyak cakap. Indak sakadar untuak ka jadi karyawan tatap ambo angkeknyo doh, Nak. Ka ambo ambiak nan ka suami engkau. Buliah suami engkau nabi pula. Ya kan, nyo tutuik se mukonyo tu. Padusi nan tinggi tu nilainyo nan pamalu, Pak. Indak nan bitu-bitu, matonyo mancaliak awak tu. Tunyo bitu-bitu kan, nah, indak tu. Lansuang nyo sampaian dek Nabi Su'aib, "Inni uridu an unkihaka." Saya akan menikahkan engkau dengan anak saya. Takajuik Nabi Musa, Bu. Ndak tabayang dek nyo induak samang ka maambiak jadi minantu. Bapantun Nabi Musa ko. Lai dapek dek Ibu pantunnyo? Sungai Janiah kumpulan ikan, di bawah bukik nan batanjua, anak apak ganiah ambo marekan, indak ka mungkin campua baua. Santiang lah nyo bapantun. Iko ndak pakaro ganiah jo marekan doh, Musa. Mau ndak kamu menikah dengan anak saya? Menikah itu tanggung jawabnya berat, Pak. Menafkahi, menyediakan tempat tinggal, menyediakan sandang dan pangan, dan pendidikan agama untuk istri. Ndak ado dek ambo pitih ka biaya itu, Pak. Apak cari se lah minantu nan lain. Pado ati Nabi Musa ko lah di dalam. Pambayia mahar se ndak ado doh, Pak, cek Nabi Musa. Buliah mahar tu dicicil. Di tuangku kok ka minantu nanti, minantu ko bansaik, ndak guru sarupo tuangku doh. Tuangku kan guru, ado gaji. Ya kan? Ah, buliah mahar ko bautang. Kalau bautang kan dicicil, Pak. Iyo, pitih pancicil tu ndak ado. Ado jalan kaluanyo, kecek Nabi Su'aib. Ah, an ta'jurani samaniya hijaj. Gubaloan kambiang ambo 8 taun, itu maharnyo. Kalau ambo tuangku, ka dinikahan dek urang jo anaknyo, ambo bujang nyo gadih anak tu. Iyo kan? Bara nan ka rancak anaknyo tu, kalau maharnyo gubalo kambiang 8 taun, ndak ka nikah jo anak apak nanti. Kiro Nabi Musa ko amuah. Iyo kan? Nyo tambah dek Nabi Su'aib lai. Aciknyo, "Fa in atmamta asyran," kalau engkau amuah 10 tahun, tu rancak bana, cek. Iyo kan? Nabi Musa ko anak Nabi Su'aib tu, indak lo tangguang rancaknyo. Nyo tarimo. Atau lah manganduang bininyo. "Yah, ambo perkenalan bini ambo ko ka induak ambo, yo. Tu pai engkau ka Mesir?" "Iyo." "Mungkin lah lupo Fir'aun ko, ambo lah 10 tahun siko." "Ambo indak baralek, eh. Induak ambo indak tahu." "Buliah ambo bawa, Yah?" "Bawalah. Itu kan istrimu. Lah kalua SIM, bawa oto tu lai." Lah dapek izin tu, lah dituka baju dek Nabi Musa, nyo baputa-puta se di rumah tu, indak ado nak pai. Nabi Su'aib paham. Minantu ko ndak bapitih. Nyo masuak ka dalam biliak, nyo angkek dalam karuang. Panuah karuang tu bagatang di ateh. "A ko, Yah?" "Iko gaji ang salamo ang siko. Ndak ado den korupsi gaji ang ko." Urang korupsi tu harus dimiskinkan. Ya kan? Harus dihukum mati. Sakaruang dapek pitih, Bu. Tu masuaklah Nabi Su'aib ciek lai ka dalam biliak. Tambah satangah karuang lai. "Ko a ko, Yah?" "Ko uang karajinan." Lai ado mintuo digaregeh co tu? Kalau kayo minantunyo Sutan Palindih, cek. Kalau lah bansaik, setan ni bilih, cek. Ah, barangkeklah Nabi Musa ko. Ah, kato bininyo, "Jauah kampuang Uda ko mah, Da. Layuah kaki ambo bajalan. Ko lah sambok mato kaki ambo. Ndak lamo lai ambo malahian. Sudah malahian sajolah awak pai. Samo se jalan ko lai, jalan lah tatampuah saparo," cek Nabi Musa. "Kok kareh na ati Uda mambao ambo, dukuanglah ambo," cek. Tuangku alah mancubo bini manganduang mintak dukuang? Alun lai kan? Ah, itu parasaan nan nyo cubo Nabi Musa. Kalau anak mintak dukuang ko lah biaso jo tu. Ko bini manganduang gapuak lo tu. Bara lah ka barek. Hanyo gendong dek Nabi Musa tu. Sadang manggendong tu, nampak api di ateh bukik. Ari dingin, kito buek unggun yo, ambo ambiak api tu aja. "إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى." Mudah-mudahan api itu tabao dek ambo ka bawah untuak mambuek unggun, buliah badan awak ndak dingin. Sudah tu, raso-rasonyo dalam ati ambo ko, ado pitunjuak nan ka tibo di awak. Mudah-mudahan dapek. Tibo dakek api tu tadanga suaro. "فلما أتاها نودي يا موسى." Tatkala Nabi Musa tibo di dakek api tu, tadanga suaro, "يا موسى، إني أنا ربك, saya ini Tuhan engkau. فاخلع نعليك, buka sepatumu. إنك بالواد المقدس طوى. Ini lembah suci, ndak boleh dibawa sepatu." Atau ko nyo buek tampek sepatu di pangurus di lua tu, ah. Jan sembarang ni maletak sepatu. Lai tadanga dek ibu tu? Ha, tampeknyo lah ado. Kalau indak, nyo latakan sepatu sinan tungku karate urang tu. "إنني وأنا اخترتك," itu tu. Sabanyak ko urang siko, ah. Engkau nan ambo piliah. Untuak a, ya Allah? Untuak jadi nabi. "فاستمع لما يوحى." Dangakanlah nan ka ambo sampaian ko, ah. Apo nan ka sampaian ka ambo, ya Allah? Nabi Musa lah takuik tu mah. "إنني أنا الله." Saya ini Allah. "لا إله إلا أنا." Jadi seluruh nabi tu, Pak, menegakkan kalimah tauhid. "إنني," saya, sesungguhnya saya, kata Allah, "أنا," nyo tambah jo "أنا" baliak. "أنا الله," sesungguhnya saya, saya Allah. "لا إله إلا أنا," ndak ada Tuhan selain saya. Ya kan? Jadi, jan batuhan ka tukang tanuang, jan batuhan ka tukang sihir. Urang awak lah Islam, ado picayo tukang sihir? Picayo tukang tanuang. Ha. Nyo ka baralek, ah, pai nyo ka urang, ka Inyiak Ari. "Nyiak, ari paujan kini den ka baralek, tolong ya." Tukang sarang ari tu, se manahan aia kanciang nyo ndak bisa nyo doh. Ya kan? Apo lai ka manahan ujan. Ha, ado juo urang nan picayo tu. Ka tukang sihir tu. Ya kan? Awak tasasak pipis lai bisa ditahan. Apo lai ka manahan aia ujan. Ha, jadi, tidak ada Tuhan selain saya, فاعبدني. Jadi, kalau ado masalah, ado kendala, tasorong bajak ka batu, ya kan, patah galak di napa, فاعبدني, sambah ambo, mangadu ka ambo, kecek Allah. وأقم الصلاة لذكري. Dirikan salat, itu wahyu terakhir tu. Dirikan salat, Musa, untuk mengingat Aku. Begitu urgennya ibadah salat. Kalau ndak salat, putuih komunikasi dengan Allah. Ya kan? Jadi Nabi Muhammad manarimo parentah salat di ateh langik, Nabi Musa di ateh, di bukik, Pak Katik jo tuangku dalam musajik. Alah, pai makan katan nak leh. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.